Broadcasting Region 1. Region 1. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station, BBS. Basta Barreta, sigurado. Alas 6:54. Hali sa BBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabaga. Let's go! Mga barretang sigurado, ini ang BBS Primetime News. Mga tugang liwata, marhay na aga po sa Indugubus. Ato po si Junel Cuba. Mga tugang sa satuyang mga headlines, kanda sa tuyang mga barata sa lado lokal. Sa headlines kan mga barata sa lado lokal, maabot sa 530,000.0143 na gramo kanda shabu ana nakulimbat kana mga awtoridad sa kampanya kana Bicol PNP. Pamayo pa kana mga barata sa lado lokal. Salvi de la Peña nagpasalamat sa ayuda na itinatao kanda gobyerno provincial kan Camara de Sur sa paagimanda kanda serbisyo nga kapuerte. Nagbabalyo sa tinampo na aksidente na kuha sa kamera. Maghapon na naman na mayo nin kuryente mamamatian ngunya na aldaw. Basura na tadapakan piyesta sa kunyunyan, nakakuriyat pa sa mga barangay kanaga. Sarong persona duman sa siyudad kan iriga, dako pa sa droga. Mga parasugal duman sa karamuan, tiklo kan mga awtoridad. Nagkapira lang yan sa mga headlines kan mga barata, ang mga detalyes at tiyan pagkatapos po nin pagirundong. Mga tugang liwat, marhay na aga po sa Indugubus. Ako po si Junel Cuba. Ngunyan sa detalyes kita kana sa tuyang mga barata sa lado lokal. Sa padagos na kampanya kan mga miyembros kan Philippine National Police o PNP Digdi sa Bicol Region, mapadapit manda sa illegal na droga. Basado sa Police Regional Office No. 5, igwan in 530.143 grams nina Shabu na nagkakantidad 3,604,097.24 pesos asin man abuton sa 768.83 gramo kanda pinagpalang na daunin na marijuana na nagkakantidad 92,259.60 pesos ana nakumpiskar kan mga miyembros kan Philippine National Police sa mga probinsya sa Bicol an Masbate an may pinakalangkaw na kantidada nin illegal na droga na nakumpiskar ini nagaabot sa 969,060 pesos. Sinundan kan probinsya kan Camara de Sur na may 930,034.80 pesos. Probinsya kan Albay, 734,040 pesos. Sa Cabarredes Norte, 298,070 pesos. Naga City, may 296,312 pesos. Mantang sa Catanduanes, Iguamanin, 256,360 pesos. Sa probinsya kan Sorsogon, 212,480. Nasa sintujis na mga individual ang nagkadarakop sa sinambit ng operasyon kan mga miyembros kan PNP Regional Office No. 5. Siniguro kan PRO 5 na padagos ang sindang pagpapakusog sa
kampanya kontra ilegal na droga sa Bicol. Iyan tangani man na magkaiguanin na matuninong asin na marhay na komunidad. Sa iba pa niya itong detalyes kana mga barata sa Ladua lokal. Sa iba pa nga detalyes kana mga barata sa lado lokal, maghapon na naman na mayo ni na kuryente ngunya na aldaw ini mamamatian sa nagkapirang party kana siyudad Kanaga. Poon alas 9 nin pagkaaga at tiyan, sagkod ng alas 5 nin pagkahapon, mawawaraan nin servisyo nin kuryente. Anda Feder 51, 52 asin manda Feder 55. Kan kaso rikudos, nin huli man kan gigibuhon na mga pagpapakaray kan kaso rikudos sa indang mga linya asin iba pang mga aktibidad. An mga minasunod na mga lugar na apektado kanasambit ng kawaran in servisyo ng kuryente, iyo ang Feder 51, iyan sakop kan Barangay del Rosario, lugar kan Kararayan, Camilla Heights, kanda San Rafael, parte kan Pakul, San Isidro, Carolina Asinman Panikwason, an Feder 52, dyan sa Banuan kan Pilik Cabredisur, Palestina, Kadlan, Karoyroyan, Tinangis, San Jose, Asinmanda, an Barangay Kansagurong, Samilaor, San Antonio, Asina, Maydasu, Feder 55, Bistamol, GSIS, Villa Corazon, Dunya Conchita, Asina, Pistrica, na Monticello. An mga ini, makakasapo, ninda, kawaranin servisyo ninda, kuryente, puon na alas 9 nin pagkaaga, sagkod ng alas 5 nin pagkahapon, ngunya na aldaw. Ta iba pa nga detalyes kanda mga barata sa lado lokal. Relasyon kan pulisya asin militar, mas pinakusog pa sa COC filing sa laog kan Kamara di Sur. Buyit Paderes sa detalye. Siguro kan Kamarinsor Police Provincial Office na mas pinakusog din ang pagbantay katabang ang 9th Infantry Division Philippine Army katakod sa nagpapadamos sa pagsumiter ng certificate of candidacy kan mga political aspirants urug na sa mga hararayong barangay kan probinsya sigun kay Police Captain Sierra Lynn Samonte, spokesperson kan si SPPO na mayong dapat ipaghandal ang publiko huli sa presensya kan mga pulis at militar sa kanya-kanyang mga designated areas na preparado magtawing marikas na ayuda sa oras na may karibukan asin mga pangyayari kay po na sa indang pwersa. Sinabi kay nila regular man o kayang kalpiyin pa sa militari magin antibapang law enforcement unit kung nag-aabot ang araw kayo ng panahon. Para sa BBS News, Boyet Paderes. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, ang basurang tundag sa piyesta dahi panangad na hakot kana opisina kan SWMO sa laog kana mga barangay. Nanotaran pa kaya kan SWMO ana mga basurang tada pa kan piyesta na kunsain na natutuyawan na kan mga taganaga urog na kan mga taga barangay. Sigun sa SWMO, dahi pa kaya nauubos ang mga basura na nagkatarada pa kan paraon kan piyesta urog na tadakulma ng mga basura sa mga residensya sa laog kan siyudad Kanaga ang kinakaipuan na akuton kunsain na sa mga barangay kan siyudad Kanaga. Naglalaom ngunya na pisina na makukuha naman inda. Anda dua pang truck na panuga kana City Hall nagagamito ninda para mada mapahidali subot ana paghakot kana basura sa laog kana siyudad kana Naga. Apat na gayong unya na taon na truck ang pinagahagad kana opisina kana SWMO alagad dua sa nasinagabot. Iguaman kuta na nin anong pang truck anda nasambit na nga opisina na panghakot nin basura alagad ang mga ini luma na asin na perming raot. Sa iba pa nga detalyes kanda sa tuya pa nga mga barata pakita sa Ladua lokal. Ang number 3 most wanted person da sa Banuaan na odigdi sa Kabikulan na nadakop na kan mga autoridad. Arestado na
and most wanted person sa Bicol na yaon sa ikatulo sa sarunga matrayumpong operasyon na pinagibukan na kapulisan kanda nagatalikod na aldaw ka na Miyerkules an operasyon na isagibo bandang alas 10 imidyanin pagkabanggikan Miyerkules sa San Rafael Subdivision Barangay Pangpang duman sa siyudad ka na Sorsogon matapos ang masusing surveillance asin koordinasyon sa Huban Municipal Police Station asikin na Second Road o Second Provincial Mobile Force Company na pariyong nasa Irarongkan Sorsogon Police Provincial Office pinagbisto ang number 3 most wanted person sa Bicol na iyo si Iski 41 anyos residentes kan barangay kan Binawahan Huban Sorsogon siya haloy nang pinagahanap kan mga autoridad ninhuli kan serye nin magagabat ng mga kaso kriminal kabalidigdi ang 3 counts kan panlulugos na mayo nin pinagre-rekomendang piyansa and acts of lasciviousness, sexual assault na may pariyong piyansang 200,000 pesos ang kada saro. Ang mga kasong ini may relasyon sa mga insidente nin pag-aabuso na na-report matapos kan nakalis na pirang taon na nagbuma o na nagbunga kan matinding takot asin manda peligro sa laduman kan na komunidad. An matrayumpong pagkakadakop ki Iski patunay na padagos ang kampanya kan pulis laban man sa mga individual na padagos man na nagbabalga asin nagbabayulit kan karapatan kan mga kaakian sa presente nasa kustodiya kan Huban Municipal Police Station ang sinambit ng akusado para man sa masusing dokumentasyon asin pagpreparar kan legal na mga proseso basado kay Police Brigadier General Andre D. Sunda, Regional Director kanda Police Regional Office No. 5 ang pagkakadakop kan saro sa mga pinakahaloy ng wanted sa Rion Bicol bunga naman kanda digdi dahil natitinag na dedikasyon kan mga pulis sa pagatud kan hustisya sa siguridad kan mga namamanuan padagos na matrabaho da ang mga miyembros kan PNP tanganing magkadarakupa ang iba pang mga kriminal asin siguraduhon ang kaligtasan kan mga namamanuan sa Bicol Region padagos ang pagpapasunod kan advokasya sa bagong Pilipinas. Gusto kan pulis, ligtas ka. Magdanay na alerto ang mga kapulisan sa pagdulnin marikas asin epektibong aksyon laban sa mga nagbabalga sa lay. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa Ladua Lokal, Bicycle Response Unit bibilogon da sa Laogkan Siyudad Kinaga. Daral Banya sa detalye. Katakod sa Ginibong Standard First Aid Basic Life Support and Road Safety Seminar, para magbutak ang LGU Naga rin Bicycle Response Unit o BRU, igdi sa syudad. Sigun sa Pamayukan Naga City Bike Board na si Buboy Hernandez, ang BRU ang bibilugon, sigala o mo na makakataonin na marikat na pagresponde sa mga lugar na masakit malaog nin ambulansya, arog na sa panahon kan o orog na ini sa mga panahon kan kalamidad, siring man kasiributan digdi sa syudad. Ang mga volunteers matutukduan sa tamang paggamit kan bisikleta sa panahon na ma-responde sa emerhensya, pili man pagtaonin first aid sa mga nangangaito. In case maging matriumpo ang performance kan mga BRU digdi sa syudad, saka man inirekomendar sa lokal na gobyerno para maging official na emergency response team digdi sa syudad ni Naga. Magigirumduma na ikondusir kan sa kaaging aldaw ang pinaka-enot na standard first aid Basic Life Support and Road Safety Seminar, ibig sabihin na kabikulan para sa Bicycle Response Unit ng Siyudad Minaga. Sa enot na ONF, tiga-participaran, kan maabot sa 28 mga volunteers na pigibilog ng mga hobines, mga opisyalis na rin man na bikers, nagikan sa malaylae na barangay kan Siyudad Minaga, as in iyo ini, ang planong gibuhon ng mga miyembro kan Bicycle Response Unit. Dagdag na barata sa Lado Lokal, Daryl Banyas, basta barata. Sigurado. BDS. Basta Barreta. Sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa Lado Lokal, ang Philippine National Police of PNP Bicol para Agos Ngunyanda na nakikipag-ulay asin mada
kontaka sa parte mismo kan Commission de Eleksyon da COMELEC tangani mada na maging maraya an pagpaparagos kan pagresibikan filing kan na mga COC paragos ana urulay asin pakikipag-ulay kan Police Regional Office Number 5 sa Commission on Election tanganing siguradon sa naan siguridad na matrangkilo ana paragos na pagsampa kan mga certificate of candidacy kan mga politiko na gusto nga magdalagan sa 2025 midterm election on national and local election. Naka-alerto ang bilog na puwarsa kan Philippine National Police Bicol sa pagpapasulod kan siguridad sa gabus na mga COC filing satellite. Nagalatag ang PNP Bicol nin Police Assistant Des sa kada COC filing satellite tangani man na magtaunin asistensya asin siguridad sa mga nagsasampa kansay na mga kandidatura basado sa PNP Bicol Regional Director Andre P. Dizon. Maingat sinda sa koordinasyon na isinasagibo sa COMELEC ninulit agusto ninda na masiguro na mayo nin ano manabanta asin gitgitan o kariribukan na mangyayari sa panahon na kana padagos na pagsampa kan mga sertipiko di kandidatura kana mga politiko. Sangunyan, egwanin 2,600 uniform personnel gikan sa Philippine National Police o PNP Bicol ang nakadeploy sa gabus na mga COC filing satellite sa anum na probinsya kan Bicol Region. Apwara kani, nagpapasunod manin dagdag na mga security measures araw kan mga checkpoints, police visibility sa mga matataong mga lugar, tanganing maiwasan ang anuman na posibleng krimen o kariribukan. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa Ladua Lokal, board member ninyo Taiko kan Pasakawa ugma sa naging resulta sa pag-file kan sa inda mga COC kasudma. Mike Grabito sa detalye. Labi-labi ang naging kaugmahan ni board member turning mayor Ninyo Taiko kan banuaani ng Pasakaw Camarines Sur iyan matapos ang naging resulta kan pag-file kan sa indang mga COC sa opisina kan COMELEC kasuudma sigon sa alkalde primero nga pagkakataon ini na yaon asin nagpahiling nindakulaon ng suporta sa inda sa pag-file kan sa indang mga sertipiko di kandidatura si Governor Luigi Villaparte kan probinsya nin Camarines Sur mapapalaban bilang ang congressman kan 2nd district. Mabaw-baw na maray po. Talaga sobrang pasalamat din po doon ni Mayor Jojo Bingwa na nagkang grabe ang suporta sa mga leaders na po sa Panwani Pasakaw para sa Timuan Pasakaw na lineup. Ano po? At nakakaugma pang maray po na for the first time alawin ko na sa politika muna lang po nangyari na nagtaoning support during kang filing ng COC din po ang sarong gobernador na madalagan ng congressman dito sa segundo distrito. Nakakaubang maray. Kaya salamat na maray po kay Governor Congressman Luigi Villaparte saka po kay Congressman Governor L. Ray Villaparte. Salamat na maray talaga po. Very okay. Parte ka naging mga pahayag ni Board Member Mayor Ninyo Taiko. Para sa serbisyo publiko, si Mike Grabito. Basta Barreta, sigurado. BBS Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa Lado Lokal, yaon ngunyan sa pangangataman kan Philippine National Police o PNP, anduang miembros kan New People's Army NPA na sinasabi nga ini ana nadakop kan mga miembros kan na autoridad matapos na magkaigwa ni na barakbakan da sa partibismo kanda mas bati ka na nakalis na aldaw duwang miyembros kan New People's Army anda sinasabi nga ini anda binawianin buhay 5 na di kalibring mga armas 26 na mga pampasabog asin iba pang kagamitan sa lado kan terorismo anakumpiskar kan na tropa kan na 2nd Infantry Battalion matapos an encounter duman sa barangay kan na Simawa Usun sa probinsya kan na Masbate nagpuon and baradilan alas 5:40 nin pagkaaga asin nagdurar ni na 20 minutos bago nagdurulag ana mga miyembros kan New People's Army NPA mayong nalugadan sa lado kan mga soldado kan gobyerno alagad duwang miyembro kan na NPA ang sinasabing daipa bistungunyan kan na mga autoridad
at daing swerteng binawian in buhay sa halawig na baradilan sa pagultanan kan mga rebelde asiman kan tropa kan army. Basado sa report, ang grupo ang subuot na pabarata na nagsagibo kan na extortion activities sa mga pagtaraid na sityo na naging kausa kan operasyon kan militar. Ngayon huli kan aktibong kooperasyon kan komunidad, naging matrayumpo ang operasyon. Pig in kaminarungunyan kan liderato kan 9 Infantry Division kan Philippine Army ang natatada pang mga miyembros kan da terorista nga grupong NPA na pundo na ang armadong pakikipaglaban asin pilion ang matuninong nabuhay kaibahan ang sa indang mga pamilya sa paagi kan pagsurrender kan mga ni sa mga autoridad o sa gobyerno. Iba pa nga detalyes kan mga barata sa lado lokal. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, ayuda para sa mga padus, pinagpaymutikan kan DSWD sa Kabikulan, bus o kaisminda sa detalyes. Pinahimutikan na kan DSWD ang barata na iguanin na cash assistance para sa mga badus. An account na DSWD cash assistance for pregnant women and they support pick account na iyaon sa platform kan Facebook. Ang DSWD support ang pinagsabi na dekonektado ang nasambitan ng account sa indang ahensya asin pinagpahimutikan man kayo ni ang pinagpost sa social media na nagtatoning asistensya sa mga bados sa anti-SWD. Imbes inisubot sarong panluloko na konsen inisubot ang cash assistance kan DSWD para sa mga bados sa ang mayong katotohanan. Kung ikwasubutin araw kayo ni mabasa sa indong mga social media account kinakaipan subot na i-report ang nasambitan ng incident ni Hulita inisubot sarong panluloko. Kung na nasambitan ng account subot mag-agis sa indong mga account dahil para basta-basta i-click ning hulita igwasubot inining mga panlulukong ginigibo na nakabot na sa indang opisina matapos na nagkakapira subot ng mga bados ang nagaruso sa ahensya kan DSWD ning hulisa pagkabasa ka nasambitan ng ayuda para sa mga buntis ang nasambitan ng account ang ipinag-report naman subot kan DSWD sa social, particular na sa Facebook, tanganing mahali asin maputol na ang panluluko kan may kapot ka nasambitan ng account. Dagdag na bareta sa lado lokal, Oscar Esmenda, basta bareta, sigurado. PBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, planong unyan kan grupo ni Bukala Ninyo Taiko kanda banwaan kanda Pasakaw Kamara de Sur kun mangkana siya bilang alkalde kan Pasakaw iyo an pagpapakusog kan health service program. Plano naman niya na magabugtak nin dialysis center dyan sa banwaan kanda Pasakaw Kamara de Sur. Inihulita kadakol nin mga tios na mga pamilya dyan sa Pasakaw na daikayang makapagpadialysis particular na sa mga may hilang sa kidney. Kabali sa mga programa kani, iyo ang napagdul nin hanap buhay asin trabaho sa mga taga dyan sa banwaan kan Pasakaw. Uya, si Bukal Ninyo Taiko kan 2nd District Kamara de Sur. Imot po, papakusugun ta po ang health services program ta po. Plano ta dyan po maglaag ng dialysis center. Dawa po sarong dialysis machine po lang ta. Kadakol kaming nahiling po digdiyo ng mga tios na pamilya na dahil nakakapag-sustain ang sa indang mga pag-dialysis, lalo na sila mga hilang po sa mga kidney failure, ano po, na mga taga-Pasakaw. Sano po yung sinahiling na? Pagkusugun ta po ang health services program. Pero aside pa kayang po, talagang plano ta pag-abot po kang aldaw na ni, eh, maarabot na aldaw, taon na kita po, baka sure kaya rin makabalik. At ma-focus po kita na magkaiguan ng hanap buhay as in trabaho ang mga taga-Pasakaw na kung saan po, nahiling man po nila, pinupuro na po ang satuyan nila na mga na industrial zone, dyan po sa may barangay Balugo, nakadakol pong mga commercial establishment, industries na maralaog po dyan, na ma-create po ng employment opportunity, talagang trabaho para sa mga taga-Pasakaw po.
Cebu kal ninyo Taiko kan second district kan Camara di Sur asin kandidato bilang alkalde kanda grupo kan Team One Kamso. Sa ibaba nga detalyes kan na mga barata sa lado lokal, ni Ruso kan nakalis na aldaw ang opisina kan Comelec Naga kan mga nagkukwa ni na mga voter certificate pating kasudma para man magamit sa pag-apply nin trabaho asin financial assistance. Kan pizza 30 kanda bulan kan September, temporaryo kayang pig suspendi. Kanda Comelec Naga ang pag-issue kan mga voter certificate sa laog kan syudad. Iyan tanganing tawanin doon si Uring Aldaw kanda pagpaparestro. Alagad, iniliwata na nagkaiguanin pagbulta sa opisina kan Comelec kanda nagtalikod na Aldaw kanda Miyerkules, digdi sa laog kan Naga asin nagpapadagos ang pag-issue ngunyan kan voter certificate kaya dagsa ang mga minako akani asin nakapila dyan sa opisina kan Comelec Naga. Uya si Abogado Maiko Hulya kan Comelec Naga. Ito pong ano po ni ngayon na aldaw po nagkukura po ng mga voter certification baka gamitin po ni sa indang ano magat po sa ng financial assistance tapos siyempre kung ano po pong katuyahan kaya po nagpuasin na ng voter certification sa kasugma po kaya September 30 which is the last day of voter registration pig suspender may mana si issuance ng voter certificate kaya po ngayon na aldaw Tuesday medyo dakol na po ang makuhaan ng voter certification. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, kanda Martes alas 9 nin pagkaaga, nagabukas ang opisina kanda Comelec alas 8, alagad Mayo pa nin nagpaparehistro o nagfile. Pero kasudma ang opisina kan Comelec Naga sa report igwa na nin tulo, ang nakapag-sumiter kan sa indang Certificate of Candidacy para man sa pagkakunsyal kan na Naga. Iyanda sa persona kan duang kapitan asin bada sa Romana senior citizen da digdi sa laog kan na Naga uya si Maiko Hulya. Ito pong ano po ni ngayon na aldaw po nagkukura po ng mga voter certification baka gamitin po ni sa indang ano magat po sa ng financial assistance tapos siyempre kung ano po pong katuyahan kaya po nagpuasin na ng voter certification sa kasugma po kaya September 30 which is the last day of voter registration pig suspender partiyan kan mga pahayag ni Abogado Maiko Hulya. Ta iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal gabus na ma-file kan COC sa Comelec Naga ana akoon kan Commission de Election Comelec maski na ngani ini ang sinasabing nuisance candidate alagad kund digdi kompleto man ang sa iyang mga requirements ini akoon man giraray kanda Comelec kon igwamanin na mapetisyon laban na sa sarong nuisance candidate pwede man para maideklara ang sarong kandidato bilang nuisance candidate kinakaipuan igwanin mapetisyon sa saya. Uya si Abogado Maiko Hulya. At of this time, alas 9, may pa po. Ay po, kung ano po kaya, siyempre presume po na ano, tapos man po na pwede magkandidato. Depende lang po kung may mag-file sa iyan ng as candidate. Pasa kompleto man po sa iyan mga papeles, COC, accept around pa man po yan. Then later po, kung may mag-contest po sa iyan candidacy, pwede man po mag-file ng petition po na declare siya as nuisance. Parti pa yan kan mga pahayag ni Abogado Maiko Hulya kan Comelec. Sa Uring Aldaw kan voters registration kan pizza 30 kan September, 499 pa ana naghabol na makapagparehistro sa opisina kan Commission de Election sa Laog Kanaga. Pon kan Pebrero 2024, sagkod ng sa bulan kan September 2024, naka-record ang na Comelec ni naabuton sa 15,364, aabuton man sa total na 123,652 ang mga rehistradong botantes sa Laog Kanaga. Uya pa si Abogado Maiko Hulya.
Bali, 499 po kabos itong nag-paritro kasugma. Eh po nga ni, di lamang na 500. Opo, ito po lang duration kang ano, February to September, na inagbig po sa paritro ta ba? Unya na taon, 15,000 po, ito na, 15,364. Sa as of July, ERB hearing, 117,708 po itong mga voting population ta, tapos madagbig po kita ganyan 5,944. More or less po, ang total voting population ng Anaga, more or less, or mga 123,652. Artian kan mga pahayag ni Abogado Mike Julia. Sa inot na aldaw kan pag-file kan Certificate of Candidacy, tulo na ang nakapag-file nin COC sa pagkakunsyal tulo sa banwaan nin Kamaligan Kamaridisur. Ini ang mga independent na mga kandidato na mayo manina political party affiliated. Ang mga ini naghunoy-hunoy sa naman na magsungko sa opisina kan Comelec dyan sa banwaan kan Kamaligan para makapag-file kan sa inda mga COC. Uya, si Cielo Ramos and Comelec, officer kan banwaan kan Kamaligan Kamaridisur. Yung po, iguan na po kita. Hello. Hello, sir. Iyo po, din po mayo sa IOC-dang sig-file na Certificate of Nomination. Ibig sabihin, sigda po, independent mo niya. Ay, sana po. Pero, siyempre, ikaw man sa kung nagpapatugo na itong most nikay itong mga mayo ni endorsement hali sa political parties, ngunyan po natin lang aldaw ma-file. Totoo man to sabi, mapail po si Comelec Officer Cielo Ramos kana Comelec Kamaligan na nagparitrato pa sa saiya na nag-interview sa saiya. Ta iba pa nga detalyes kana sa tuyang mga barata pagkita sa lado lokal. Sa pagkaaram ni Comelec Officer Shilito Ramos kan na Comelec dyan sa banwaan kan Kamaligan Kamaridisur sa saindang huring meeting ang mga Comelec Officer na may kapamilya na mga kandidato sa lugar na saindang piga si Serbian posibleng mailipat muna nin lugar sakop ang 4th degree consanguinity kanda mga makandidato dyan sa partibismo kan Kamaligan o sa inman na mga lugar pwedeng mailipat ang mga Comelec Officer. Uya pa si Silito Ramos kan Comelec Kamaligan. Makakamilan po sa Indukayan ang kamuyang supervisor. Opo. Pero ang pakakaisi ko based from our last conference, unless otherwise na igwatan ng disqualification kaya niyong filing kang candidacy, of course, you will be reassigned. Kasi hindi ka magpwede magpa-eleksyon sa lugar mo na igwa kang relative degree of relationship or otherwise yung relative in prohibited degree. Kung kayo naman halup, Artian kan mga pahayag ni Silito Ramos kana Comelec dyan sa banwaan kan Kamaligan Kamaridisur kung sa inda sinag-interview nagparitrato pa as in firming pinapahiling ang retrato. Ta iba pa nga detalyes kana sa iyang mga barata o sa tuyang mga barata sa banwanin San Fernando Kamaridisur, igwamanin existing na voting registered na nag-aabot sa 24,800 pesos o 800 alagad. Dai pa kaibahan ang mga naghabol na magparehistro ka na Pizza 30 ka na bulan kan September na igwanin na abuto na sa 740 na kinakaipuan pa nga mag-agi sa Election Registration Board hearing daiman sinda konsideradong registered voters ulitaan sa indang mga papilis aaprobaran pa kana ERB hearing
sa bulan kan Oktubre 14, 2024. Tanganing digdi madeterminaran kung sinda pwedeng maging kwalipikadong mga botantes dyan sa Banuaan kan San Fernando Camaradisur. Uya si Evelyn Flores, an COMELEC officer kan San Fernando. Existing tapo mga na registered voters is 24,850. Pero po, igwa po kitang pending, kaibanan po si Kasuugma na last day na nag-file, ning 740 na tao. Iyan okay. Po kaya inaagi pa po yan sa inaapod na Election Registration Board hearing. Okay. Dahil po yan automatic na pag nag-file sinda, considered na sinda na registered voter. Ang sa inda pong papel, aaprobahan po yan sa October 14 pa. So sa October 14 now. Po, dyan ta lang po maaraman kung ini aaprobahan or mayong ma-object sa inda, kan sa indang pag-rehistro igdiyo sa Samuyang munisipyo. Mm-hmm. So idadagdag ta po yan duman sa existing mina 24,861. Si Evelyn Flores, an COMELEC officer, kan San Fernando Camaradisu. Mga tugang iyanan ka, tiripunan kan mga barata sa pangarang kan sa tuyo mga nakaibanan sa pagpaabot nin barata alas 7. Aunjan na si Sir Stephen Pabisa, asin man Chief Engineer Ariel Camarote. Ako po si Jonel Cuba. Mabalus po. Kansay na pong pagkantabay. Salamat po. Mapasatuya pulugod ang biyaya patin bindisyon kan mala Diyos. Basta barata, sigurado. PBS. Basta Barreta. Sigurado.